Widih, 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 widih. Lihat itu teman-teman, keranjang ajaib Bang Toye. Dan di dalamnya sudah ada mainan teman-teman. Wih, let's go teman-teman. Kita mencari mainan teman-teman. Let's go. Wih, kalian lihat. Widih, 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 wadidaw. Lihat ini teman-teman. Ada satu mobil truk box. Wih, mantap teman-teman. Lihat, mobilnya warna hitam dan rodanya banyak sekali. Pintu belakang bisa dibuka ya. Mantap sekali teman-teman. Kita menemukan mobilan yang sangat bagus. Let's go. Kita mencari lagi teman-teman. Ada yang melihatnya tidak? Wadidaw, wadidaw, wadidaw. Mantap sekali teman-teman. Kita menemukan helikopter. Wow, keren sekali teman-teman. Kita masukkan lagi ke dalam keranjang ajaib Bang Toye. Kita cari lagi ya. Wih, mantap sekali teman-teman. Lihat, ini mobil truk pengangkut kayu teman-teman. Wow, lihat sudah ada muatan kayunya. Mantap sekali. Dan juga ada mesin untuk ambil kayu yang di bawah teman-teman. Wih, mantap sekali teman-teman. Kita masukkan lagi ya ke dalam keranjang. Oke, let's go. Kita mencari lagi teman-teman. Gimana ya? Apakah kalian melihatnya? Wadidaw, wadidaw, wadidaw. Lihat ini teman-teman. Ini sudah ada mobil bus sekolah Amerika. Widih, widih, widih. Mantap sekali teman-teman. Nice. Kita masukkan lagi ya ke dalam keranjang. Mantap sekali. Let's go. Kita mencari lagi. Di mana? Wih, lihat mainannya terbalik. Wih, dan ini mobil truk molen. Wow, mantap sekali teman-teman. Keren sekali ya truk molennya. Kita masukkan lagi ke dalam keranjang. Nanti kita bawa pulang ya. Oke, let's go. Kita mencari lagi. Apakah kalian melihatnya? Kalau kalian melihatnya, kalian subscribe ya teman-teman. Oke teman-teman. Gimana ya? Wih, wadidaw, wadidaw, wadidaw. Mantap sekali teman-teman. Ini ada remote control teman-teman. Remote control buat mobil RC. Wih, tapi mobilannya tidak ada ya teman-teman. Cuman ada remote-nya saja. Tidak apa-apa, kita bawa pulang saja ya. Wih, lihat ini teman-teman. Ada 4 mobil minibus. Wih, mantap sekali teman-teman. Kita masukkan lagi ya ke dalam keranjang ajaib Bang Toye. Mantap. Dan yang ini teman-teman, ini ada mobil truk membawa mobil balap. Wih, keren sekali teman-teman. Wih, mantap. Kita masukkan lagi ya. Kita bawa pulang semua pokoknya. Oke. Dan yang ini lihat teman-teman. Wih, di dalamnya sudah ada hewan sapi teman-teman. Wih, mobil truk ini membawa sapi. Mantap sekali ya. Oke teman-teman. Widih, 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 widih. Lihat ini teman-teman. Ini ada mobilan Robocar Poli. Wih, mantap teman-teman. Ada 4 ya Robocar Polinya. Mantap sekali. Kita letakkan lagi dalam keranjang ajaib. Dan yang ini, wih, ini mobil pickup L300 teman-teman. Wih, mantap sekali ya mobil L300 ini. Kita masukkan lagi ke dalam keranjang. Oke teman-teman, videonya sampai di sini dulu ya. Jangan lupa untuk like dan subscribe. Dadah. Terima kasih teman-teman.